Alô, Anor, um parlamento. Estou com uma mensagem, só. Não se papa. Tu vês que o tipo. O que é uma coisa que eu quero dizer, né? Nem Maria de Rucu. Shaika, é nem isso. Antes para mim, naga. Agarra essa 15 bilhões. Sai, não gosto. Eu pego no bono, o que diz que é coco, o que está o ano. Agapes, não, que eu não iri pai, Maria. Não, agapes, não, que eu não iri pai. O que é que se bate lá na zona papo não se vai no bono, o que se profita já é o que se maria ele cu ah se ma ana papo aga profita ano só não chegou me futebol estamos culpa da ressaca 1,5 bilhão chegou me niga eu já digo sério rudi isso está garantido que na taxa 15 milhões manja manja só que agora na 15 bilhão e o que se a zona se mangua na todi Mumwe mumwe taza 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 bune yeso kwa mataza akandi nkozvino ne bond coin ndukaye ko konzi ndira hurumende vanhu chasvika chini paoji taza rangu apa izvezvi ndine futi mwana wangu apedza serial saka ndatoya mbomba origin dovi manje ndambomudza kuti musalati saka ramba saka Rizikoti huko kana mne metaza kuti mongo nipanere mwana wangu zvigare zvangoti tinani ndingozokona nepadhuze paya padivote paya ndino zvinwira hangu doro ndichimbofunga kuti ndogerere ndebvu dzakura idzi kana ndorega saka ndiri kuuya kupaliamendi expect me vesera nemhanza vesera mazitumbu kuti akuuya mukomana kuzotora taza rake pa 15 bilioni paya tingotsana taza taza nyika inoita zvinenge nani.